Kopi di itu kopi itu, ada kopi itu. Banyak bis. Itu datang lagi, Dek. Datang lagi, Dek, bisnya, Dek. Datang lagi bisnya, Dek. Awas, minggir, minggir, minggir. Minggir, Kak, minggir, Kak. Ada bis, Kak. Minggir, Kak. Oh, itu datang lagi bisnya, Dek. Datang lagi bisnya, banyak. Ya, banyak bisnya. Oh, banyak bisnya. Banyak bisnya ya. Bisnya banyak bisnya. Bisnya banyak bisnya. Bisnya banyak. Senang banyak Pak De, banyak bis Pak De. Milih sudah. Banyak bis Pak De. Milih sudah. Banyak bis. Ya, Yang banyak mana, bisnya. Yang mana? Yang mana bisnya? Itu ya, banyak bisnya ya. Bis banyak bis, banyak bis. Banyak bis. Tuh datang lagi, Dek, datang lagi, Dek. Tuh datang lagi tuh bisnya tuh. Itu datang lagi bisnya tuh. Tuh, bisnya datang lagi. Bisnya banyak bisnya. Matanya kedip-kedip yang ini, Dek. Ini matanya kedip-kedip yang ini, Dek. Itu matanya kedip-kedip itu bisnya ini. Nah, ini dia matanya kedip-kedip bisnya. Bis, kamu mau kemana, bis? Banyak SpongeBob-nya dia bisnya ya. Ya, temannya naik bis ya, temannya. Teman naik bis ya, banyak bisnya ya. Bis, ada bis. Yusuf mau ke toilet dulu ya, bis ya. Banyak bis. Senang nggak Yusuf banyak bis? Bisnya banyak. Yusuf naik bis. Ya. Yusuf naik bis. Banyak bisnya. Yusuf naik bis. Senang nggak Yusuf naik bis? Senang nggak? Senang nggak naik bis? Hah? Kayak apa bisnya, Dek? Itu banyak bisnya, Dek. Ya, banyak bisnya ya. Banyak bisnya. Tuh, banyak bisnya. Banyak bisnya, Dek. Senang nggak Yusuf naik bis? Senang kan? Banyak bisnya ya. Banyak bisnya. Bisnya yang banyak. Senang gak Yusuf naik bis? Senang gak naik bis? Senang gak naik bis? Hah? Senang gak naik bis? Hah? Bagus. Bagus kah bisnya? Mana bisnya? Bisnya mana? Iya ya, banyak ya bisnya ya. Ya, mana bisnya? Banyak ya. Bis. Ntar lagi naik lagi ya bis ya. Ya. Ipip. Halo Ipip. Ipip, halo Ipip. Yusuf, sini Yusuf. Halo. Naik apa? Naik bis. Mana bisnya? Kakak mana kakak? Minta lagi. Nah itu kali. Sebulan lagi dia nih habis lebaran. Yusuf tenang.
Hore. Semua langganan cukup banyak biaya. Mengapa tak coba hidupkan Mil? Bayangkan harga semuanya dan seluruh layanan itu tanpa jeda hanya 50. Lebih cepat ya pulang. Iya, cepat. Kalau mobil di sini nggak bisa. Kalau dia pakai Untung aja kelihatan kamu. Kita sampai Kan emang dia tadi. Hei. dia setelah pulang kampung. Tadi juga sama. Ayo. Walaupun bapaknya nggak ada. Yo hijau. Wih, macetnya. Aduh, macetnya. Aduh, macetnya. Padat juga ya. Aduh, macet apa ini? Macetnya banget. Itu kameranya jepret sudah tadi. Ya kamera apa? Kamera tilang, hilang. Kalau betul. Kenapa kan tilang ya sampai? Enggak, maksudnya kalau lewat jangan sampai kena tilang, makanya pakai sabu. Pakai sapu. Tapi kalau ini tertib ya, begitu masuk dari di rumah naik itu langsung pakai dia. Fatima itu rajin dia pakai. Si anu itu kena dia. Mau cepet-cepet kan di Lembus Wana itu. Nah cepet baik. Langsung anu keluar kan. Iya, dikirim ke rumah kan. Iya. 2018 mati si Milo.